Nigo togochaka korwa ase ensemo ya Nyamira toramorekera ritang'ani kegima amang'ana arengete chisemi tomae komorekera ensemo ya siasa. Omogavana bw'ekaunti ya Nyamira Amos Nyaribo nigo bono agendererete neganga yaye yogokinia ebirengo bie chisemi ase ekaunti ya Nyamira kagokwana korwa ase ensemo ya Uhuru Gardens ime y'ekaunti ya Nyamira ase rituko ria rero nigo abagakorwa chischolarship chimia ibere Gochia ase aborokigwa baria bakora ebiyana ase amatemo a KCPE, abwo boigo batari kwenyara gose bakorwa chinka chintaka. Nyaribo nigo atebire buna inere enchera eyemo yokoenderera gokinia ebirengo bie chisemi ase ogosira abana batari kwenyara baria bakorwa chinka chintaka ase county ya Nyamira. When we launched the first ever secondary school scholarship program that will benefit 200 students evenly distributed in all 20 wards. This program will recruit new Form 1 students every year and will focus on bright students from poor backgrounds who otherwise would have dropped out of school. Been in Hovid, you have done a work which no man has ever done, ever short this period of time. I say thank you, may we all continue launching this. Gwakorire egento ki'engencho, ntobe magega yao, naende ntoteeme korigia abande, egere nario amasomo aya aito arache kogenderera. Ase amarieta, Grace kwamboka Nyang'au korwa Mwanga Ward. Mbuya mono omogambi.